Ae o le taua o le polokalame lenei, o lea ua amata ai nai aoaoga faapitoa e saunia ai latou ae le i tuua le atunuu, e faamalamalama i ai nisi avanoa foi lele e ono toe faafaigaluega ai a latou tupe pe a taliu mai i le atunuu. Aua o le polokalame ia e le faapea e faavavau. E i ai le taimi e gata ai foi. Tatou te le iloa ma e le mailoa foi po o le a le umi o nei avanoa o lo o maua i totonu o Ausetalia ma Niu Sila. A o le polokalame la i le aso, tusa o lea ua amata ai aoaoga e 18 tagata ia na amata latou aoaoga i le vaiaso ua tuanai, sa faatinoina o lea e faipaaga ai le Matagaluega o le Malo o Ausetalia i lalo o le latou polokalame faapitoa. Ia faapea foi ma le SPEC. O le SPEC la lea e tapenaina le polokalame faaleaoaoga i tulaga tau pisinisi, ia ma faailoa i ai le auala tapenaina e latou business plans po o nai taiala foi ia o nai vaega o pisinisi. Na la ua alu atu le tagata i nei e alu malaga i fafo, a la ua i totonu o lona mafaufau, o lo o alu malana faia o pisinisi ia o te ono teu ai sau tupe ma faafaigaluega sau tupe pe a ou foi mai.